Kenapa yujar orang dua laki bini itu bisa kada benafsu? Macam-macam faktor. Melihat bini nang halal kada benafsu, tapi bila melihat nang haram mah caget bener. Bila nang halal kada benafsu, kenapa yujar? Satu, karena memang inya ini kada bisa menjaga mata. Kalau orang yang bisa menjaga mata, maka bini nang halal itu terasa sangat nikmat. Tapi kalau orang nang kada bisa menjaga mata, matanya tuh hibak lawan dosa, hatinya hibak lawan dosa, akhirnya nang halal itu kada berasa lagi. Sudah dihadapkan lawan nang haram, inya luar biasa semangatnya. Tapi bila lawan nang halal, mati rasanya. Itu satu, gara-garanya kada bisa menjaga pandangan. Kalau bibinian itu terlalu membuka privasi, bibinian itu terlalu membuka diri untuk lalakian lain. Itu bisa maulah seorang hambar dengan laki seorang. Faktor nang kedua, bisa jadi orang dua laki bini itu kada benafsu lantaran kena ain, karena penyakit ain. Bisa tuh pian, kena ain. Apa penyebabnya orang kena ain itu? Salah satu penyebabnya talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Akhirnya ada di antara mata manusia itu yang melihat sampai kemudian mata mereka itu menularkan sebuah energi negatif kepada diri si pasangan tersebut. Akhirnya ya bisa kada benafsu karena ain. Nah makanya biniannya dipahami, amun laki kada hendak memajang seorang di medsos, bukan berarti laki itu tega, bukan berarti laki itu kada mesra, bukan berarti laki itu kada romantis. Justru kami kada memajang pian itu karena kami sayang wan pian. Ibarat kami memajang pun muhanya kami tukupi pakai bunikaan, pakai stiker. Kenapa harus kayak itu? Memangnya muha bini jelek kah jar maka ditukupi? Bukan masalah jelek, kita menutupi dari mata orang yang bisi penyakit ain itu nah. Ada bibinian nih berpendapat mun laki kada bisa romantis kayak itu aja, parah aja. Romantis itu letaknya bukan di medsos. Romantis itu letaknya di alam nyata, di rumah, di ranjang sambil barabahan. Romantis tuh di situ. Mau bang nambah agak di tengah umum itu dipadakan romantis. Luput nih itu malah memancing daripada bisa mata orang nama penyakit ain itu tadi masuk kepada orang tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Alhamdulillah, malam hari ini kita bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad SAW. Sebuah perjalanan yang sangat panjang namun ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Perjalanan yang sangat panjang ditempuh dengan waktu yang sangat singkat,
dan dinobatkan sebagai mukjizat terbesar nomor 2 setelah Al-Quran untuk Nabi kita Muhammad SAW. Dalam perjalanan Isra Mi'raj tersebut, baginda Nabi banyak diperlihatkan oleh Allah berbagai macam kejadian, di antaranya ثم أتى على قوم بين أيديهم لحم نضيج في قدور ولحم آخر نيء خبيث فجعلوا يأكلون من النيء الخبيث ويدعون النضيج الطيب. Kemudian Nabi mendatangi kepada suatu kaum. Arti kaum itu sekelompok manusia. Kaum ngarannya lain kaum bahasa kita, tukang haragu masjid. Nabi mendatangi sekelompok manusia. Baina aidihim lahmun nadij. Di hadapan mereka itu tersedia daging yang enak, daging masak nyaman. Fi kudur, dalam panci, dalam wadah lah kayak tanah. Kudur, kidir, panci. Walahmun akharu, sedangkan daging nang lain nayun khabith, dagingnya itu rigat, daging rigat, daging busuk. Jadi ada tersedia 2 wadah, 2 panci. Sawadah itu daging nang nyaman, masak matang baik nyaman. Sebutingnya dagingnya mantah busuk, jelas kada nyaman. Yang anehnya faja'alu ya'kuluna minan nayyi'il khabith. Tapi sekelompok manusia ini mengambil daging nang mantah, nang busuk tadi. Nang nyaman, nang masak kada diambilnya. Nang mantah, nang busuk diambilnya. Wa yad'una an-nadijat thayyib, dan ia meninggalkan daging yang masak nang baik tadi. Kan aneh nih. Ada daging baik malah memakan daging buruk. Nah, kisahnya jaka diberi daging hendak tulang tuh masih ya aneh juga bang. Tapi ini aneh lagi, dagingnya nih masak baik, sebutingnya daging itu buruk, busuk, kada baik, itu nanti makan. Kan aneh nih, pemandangannya nih aneh. Faqala, maka Nabi berucap, ma hadza ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, hadzal rajulu min ummatika, itu adalah seorang laki-laki atau seseorang daripada umat pian wahai Nabi Muhammad. Takunu indahul mar'atul halalut thayyibah, inya ada beisi bini halal, bininya baik, bininya. Fayati imra'atan khabisatan, tapi inya lebih senang mendatangi bibini nang kada halal. Orang ini ada bisi bini na halal, tapi lebih senang mendatangi binian nang kada halal. Fayabitu indaha hatta yusbih, inya guring lawan binian itu sampai subuh. Wal mar'atu taqumu min indi zawjiha halalan thayyiban, dan seorang perempuan nang inya ada beisi laki nang baik, laki nang halal. Fata'tiya rajulan khabisan, tapi inya lebih senang mendatangi lalakian lain nang kada halal. Fatabitu ma'ahu hatta tusbih, maka inya bermalam wan lakian itu sampai subuh. Jadi ini gambaran dilihat Nabi di malam Isra Mi'raj, sekelompok manusia dari umat Nabi nang ketujuh selingkuh. Nyatakanlah bahasanya selingkuh tuh berarti kada nikah. Nyatakan tak? Orang kawin jangan disambat selingkuh. Nggak boleh. Selingkuh tuh orang kada kawin, kada nikah. Kumpul kebo, kada nikah, itu selingkuh. Tapi kalau orang kawin, orang nikah, itu kada selingkuh, inya babini. Babini lagi ngarannya, atau menambah bini, halal itu. Asal jatahnya sampai 4, kada lebih. Kalau masih aktif semuanya. Kalau lebih pada 4 berarti zina. Ada orang lelakian bisi bini 8, sarumah besatu. Tuh nang 4 halal, 4-nya zina.
Ini dilihat oleh Nabi loh. Lakian katujuh memakai binian nang kada halal begini. Sedangkan bini di rumah kada tapi digutak, kada tapi digatok. Sama bibinian gitu juga, ada bisi laki di rumah tapi lebih senang menggutak lalakian lain nang kada halal. Itu gambarannya memakan daging busuk ketujuh benar. Dan di akhirat nanti ya termasuk juga seperti itu. Di akhirat nanti bahwa orang-orang nang artinya selingkuh itu minimal daging busuk tadi dimakankan lawan inya. Sabar ya, ganal pahalanya tak kakak jalan sabar ya, Tuhan bakal hendak. Allah Maha Kuasa. Kenapa yojar orang dua laki bini itu bisa kada benafsu? Macam-macam faktor. Melihat bini nang halal kada benafsu, tapi bila melihat nang haram mah caget bener. Bila nang halal kada benafsu, kenapa yojar? Satu, karena memang inya ini kada bisa menjaga mata. Kalau orang yang bisa menjaga mata, maka bini nang halal itu terasa sangat nikmat. Tapi kalau orang nang kada bisa menjaga mata, matanya tuh hibak lawan dosa, hatinya hibak lawan dosa, akhirnya nang halal itu kada berasa lagi. Sudah dihadapkan lawan nang haram, inya luar biasa harat anunya, semangatnya. Tapi bila lawan nang halal, mati rasanya. Itu satu, gara-garanya kada bisa menjaga pandangan. Kalau bibinian itu terlalu membuka privasi, terlalu membuka privasi. Bibinian itu terlalu membuka diri untuk lalakian lain. Itu bisa maulah seorang hambar dengan laki seorang. Faktor nang kedua, bisa jadi orang dua laki bini itu kada benafsu lantaran kena ain, karena penyakit ain. Bisa tuh pian kena ain. Apa penyebabnya orang kena ain itu? Salah satu penyebabnya talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Akhirnya ada di antara mata manusia itu yang melihat sampai kemudian mata mereka itu menularkan sebuah energi negatif kepada diri si pasangan tersebut. Akhirnya ya bisa kada benafsu karena ain. Nah makanya biniannya dipahami, amun laki kada hendak memajang seorang di medsos, bukan berarti laki itu tega, bukan berarti laki itu kada mesra, bukan berarti laki itu kada romantis. Justru kami kada memajang pian itu karena kami sayang wan pian. Ibarat kami memajang pun muhanya kami tukupi pakai bunikaan, pakai stiker. Kenapa harus kayak itu? Memangnya muha bini jelek kah jar maka ditukupi? Bukan masalah jelek, kita menutupi dari mata orang yang bisi penyakit ain itu nah. Ada bibinian nih berpendapat mun laki kada bisa romantis kayak itu ya parah aja. Romantis itu letaknya bukan di medsos. Romantis itu letaknya di alam nyata, di rumah, di ranjang sambil barabahan. Romantis tuh di situ. Mau bang nambah agak di tengah umum itu dipadakan romantis. Luput nih itu malah memancing daripada bisa mata orang nama penyakit ain itu tadi masuk kepada orang tersebut. Atau bisa jadi orang kada benafsu lawan pasangan itu lantaran memang kena santet, bisa disantet orang, bisa tak? Nah, dikirimi orang racun sangga, bisa tak? Jadi kada benafsu lagi melihat muhabini, pada habini itu anom pelihatan tuhek. Ada lagi tuhek. Tuhek tuh datunya tuha. Nah, melihat muhabini asa kayak apakah?
segelianan sakada jadi itu bang, kada nafsu tuh bang, bisa jadi seperti itu. Lawan bila sekali tak coba nang haram itu bisa nyanyat. Kenapa makan nyanyat? Itulah sesuatu nang haram. Nang haram itu dibumbui oleh setan, akhirnya kemudian berubah menjadi suatu kenyamanan bagi si pelakunya. Padahal itu sesuatu yang haram. Nah ini dilihat Nabi lah waktu malam Isra Mi'raj, Nabi melihat orang-orang nang salingko. Kayak itu sekalinya ketujuh memakan daging busuk, memakan apa ngarannya daging nang bebau plus busuk. Wa ra'a rajulan yasbahu fi nahrin min damin. Kemudian Nabi melihat seorang laki-laki berkunyung di sungai, nang sungai itu daripada darah, sungai darah. Adalah wadah kita sungai darah dedeleh di neraka kena ada sungai darah, darah isinya berdarah. Yulqamul hijarah, si laki-laki tersebut ditimbai, ditawak, dihamput pakai batu. Sambil inya berkunjung di sungai darah, ditawaki orang pakai batu. Faqala ma hadha ya Jibril, maka Nabi berucap, apa ini wahai Jibril? Qala, ujar Jibril, hadha mithlu akilir riba, hadha masalu akilir riba. Ini adalah perumpamaan siksaan orang nang memakan riba. Nabi SAW menyebutkan di akhir zaman, kata Nabi, umatku itu banyak yang terjerumus dalam riba. Kalau dia tidak melakukan riba, minimal kena gubar. Gubar itu bahasa kita dabu, minimal kena debunya riba. Dan kita wayah ini kada kawa mengelak siapapun kita, apapun profesi kita, kita tak kena dabunya riba. Ujar Habib Segap menjelaskan ngarannya dabu riba itu jar sidin. Contoh, Ustadz Yanur punya rekening enggak? Sidin punya, Habib. Nah saya punya rekening juga, kata beliau. Iya. Terus rekening itu kan nantinya transaksi itu dan ini masuk ke tempat yang istilahnya mengadopsi praktek riba. Kita kan punya rekening. Nah maka otomatis kata beliau, kalaupun kita secara tidak langsung tidak melakukan riba, tapi kita kena debunya riba. Buktinya kita menyimpan, bertransaksi. Nah cuman kada kawakada ini kita basi banking di HP. Dan itu tujuannya memudahkan kita untuk bayar listrik, bayar PDAM, ma'anu pulsa, ma'anu paket data, saraba macamnya ada di situ. Nah, ya itulah sabda Nabi jadi kenyataan. Kita terkena debunya riba. Cuma ngarannya debu tuh kada sama lawan tahe. Ngarannya debu kada sama lawan tahe. Amun orang manggawi riba bakurinah tuh ngarannya takana tahenya. Kita nih karena dabu, munnya dabu tuh banyak istighfar, banyak salawat, insyaallah diampuni ya. Amun orang nang karena tahinya riba, nah ini lencamuk. Riba itu apa gerang? Secara umum riba itu kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang yang di dalamnya ada mengambil manfaat, itu hukumnya riba. Contoh, praktek yang terjadi di Banua kita, bila berhutang 100.000 bayar 130, itu kan riba karena mengambil manfaat ngarannya. Dan itu ada perjanjian di awal. Kalau tidak ada perjanjian di awal, itu lain riba. Bahkan itu bagus, ujar Nabi, ahsanukum qadaan. Sepaling baik orang di antara kalian itu nang bayar hutang mau malabihi.
kita dihutangi orang 100.000, jadi pas kita bayar kita melebihi 120 bayarnya. Jersiden kenapa maka ikam melebihi 20.000? Tanda terima kasih jie. Itu orang paling baik ya Nabi. Tapi itu kan ada di perjanjian. Yang riba itu tuh ada janji di awal sudah batulis. Nah 100.000 tuh 12 kali bayar, sekali bayar 10.000. 100.000 hutangnya, bayarnya 10.000 sehari, tapi 12 kali bayar, berarti jadinya berapa? 120. Itu riba ngarannya, karena dari awal sudah diketahui. Nah, atau riba itu kada bentuk duit, bisa juga kada bentuk duit. Kawan, misalnya kita mau hutangi kawan, lalu kawan ini kita paksa menyupirakan motor kita. Supirakan motor kok, supirakan mobil kok bang. Mujarnya ulun kada kawan menyupirakan mobil pin. Ikam nih, kamu kada kau hutangi lagi kena. Riba itu karena menyambat jasa. Lalu akhirnya inya nih ngalih lantaran ada hutang wan kita, mau kada mau nyupirakan kita. Riba itu, riba. Atau bayar mau hutangi, nah hutangi ikam nah duit hutangi ikam, pijat dulu pijatnya itu riba karena dari utang piutang itu mau ambil manfaat. Apalagi gara-gara hutang itu apa? Nah memadahi calon mintuha. Pian tah hutang wan ulun, berarti pian harus jadi mintuha ulun. Artinya anaknya pacang diambil bini. Datuk Maringgih bahari itu. Datuk Maringgih. Nah itu tuh riba, contoh-contoh riba. Banyak riba tuh. Cuman wayah ini kita kada kawal lepas daripada hal itu. Nah makanya seandainya, dan riba inilah Allah berjanji ada dua maksiat yang Allah menyatakan perang. Satu, orang yang memusuhi wali. Orang yang memusuhi wali itu Allah menyatakan perang dengan inya. Jadi mun hidupnya sial itu wajar karena inya memusuhi wali. Yang kedua, orang yang menggawi praktik riba. Jadi kalau inya bangkrut, inya susah, inya apa macam-macam kada baik di alaminya, itu wajar karena inya melakukan riba. Dua ini Allah nyatakan perang. Memusuhi wali itu. Lalu misalnya seorang takana sial macam-macam, wajar karena memang bila orang memusuhi wali Allah Ta'ala itu langsung perangnya lawan Allah. Makanya rancak ulun kisahkan dulu waktu Guru Danau masih hidup, Sidin bepandir di hadapan kita. Aku aja Sidin pernah didatangi orang dua laki bini. Orang itu hendak meminta syarat kesan berusaha karena inya nih dalam berusaha jatuh bangun, mano jatuh, mano gugur pulang, mano bangkrut, ini gulung tikar, gulung hambal, gulung karpet, pokoknya habis tergulung-gulung terus. Bila berusaha apa aja bangkrut. Bahari orang tuh sugih bagi sahawan Guru Danau kan hendak minta syarat, minta macam-macam. Kenapa ujar guru saat itu aku nih tacangangi dahinya aja sih deh. Sekalinya betulisan di dahi. Nah di sini nampak tulisannya. Nah aku katulahan lawan guru sakumpul. Tulisannya di dahi. Aku katulahan lawan guru sakumpul tulisannya. Jadi bahari jar kisahnya orang itu Pak Iyanya mau memusuhi guru nih waktu guru masih anom, Pak Iyanya. Nah lalu pas sudah guru wafat ternyata orangnya jatuh bangkrut. Ada katujuh lalu ya kan guru sakumpul bahari. Nah kayak itu orang musuhi wali itu. Makanya hati-hati benar tuh. Itu Allah langsung menyatakan perang lawan orang yang menggawi praktik riba. Orang yang menggawi praktik riba itu dimusuhi langsung oleh Allah. Seandainya dunia ini tidak dikuasai oleh riba, negara-negara di dunia ini penuh dengan keberkahan.
Tapi ternyata mereka menyimpulkan itu beda. Menurut matematika mereka, hutang 100.000 bayar 130.000 itu cepat mulah sugih. Padahal kada. Ternyata dibalik itu Tuhan maulah lapah. Ibarat pun inya sugih, tapi karena dihantam Tuhan dengan jalan lain, sekira-kira hartanya itu habis. Ya, kayak itu. Tuhan menghancurkan praktek riba. Seandainya dunia ini menjadikan emas dan perak sebagai mata uang, niscaya dunia ini ekonominya akan stabil saja. Tapi karena kita nih ya kada patokan ke emas dan perak, akhirnya ya macam-macam. Ekonomi kita dipegang oleh mereka-mereka yang katanya terpelajar. Katanya terpelajar. Padahal mereka tuh terpelajar lah. Mana ada. Amerika dipadahkan terpelajar, bubuhan Inggris dipadahkan terpelajar. Mana buktinya mereka terpelajar? Mereka itu tidak terpelajar. Kalau pian pernah meneliti di daerah negara Britania kah apa? Pokoknya Britania kayak itu ngaran negaranya. Britania itu panti jompo sasak isinya. Kenapa panti jompo sasak isinya? Karena orang-orang di sana bila kuitannya bamula tuha, antarnya ke panti jompo. Kayak itulah orang terpelajar. Orang terpelajar itu malah menghormati lawan kuitan, membantu kuitan, senang lawan kuitan. Nya kada. Bila kuitan tuha ada di rumah, atar ke panti jompo. Hibak panti jompo di situ. Kalau wadah kita panti jompo hampir kada tapi beurang. Ada enang orang 70 tuh kan kada mutlak orang benua juga. Ada orang mana yang dijemput di sini titipakan di dinas sosial, antarnya ke panti jompo. Paling kayak itu. Ada di sana kada dasar anaknya nama antar kuitannya ke situ. Kayak itulah orang terpelajar. Itu nanti dijadikan patokan dunia sekarang. Mereka itu nanti dijadikan patokan dunia sekarang. Padahal mereka ini orang-orang yang kada baik. Dan virus yang mereka tebarkan itu ternyata apa? Berhasil di dunia ini. Berhasil kan? Bubuhan apa? Non muslim itu mahabui, menebarkan virus kepada orang-orang Islam itu berhasil. Dan mereka tuh tepuk tangan karena melihat orang Islam itu selangkah demi selangkah mengikuti mereka. Mereka sudah dicap oleh Allah dalam Al-Quran, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahud, Nasara itu tidak akan pernah senang kepada Islam. Mereka akan selalu benci kepada Islam, dan mereka akan senang kepada Islam bila Islam mau mengumpati kehendak mereka, ajaran mereka. Dan buktinya ajaran itu tiap hari diadopsi oleh anak-anak kita, diadopsi oleh anak-anak kita. Bahkan mereka hebat menebarkan virus itu, hebat. Bahkan kejinya di daerah-daerah situ. Mereka itu orang yang paling anti melihat orang berpoligami. Itu mereka. Tapi mereka tidak akan protes saat melihat istri mereka digilir oleh kawannya. Mereka kada sarik, hak asasi manusia katanya. Tapi bila melihat orang kawin sah itu dimusuhi behimat. Tapi bila melihat ada bini seorang hendak dicicipi oleh kawan, ini monggo silahkan, itu hak asasi manusia. Kan goblok cara berpikirnya kayak itu diterapkan oleh mereka. Dan hebatnya lagi di sana, saking bibinian itu kada berharganya, banyak nang kada hakon kawin wan binian. Banyak nang kada hakon kawin wan binian. Ibarat pun mereka hakon berhubungan wan binian, itu dijadikan pelampiasan nafsu, bisa digilir berdua bertiga, dan biniannya oke-oke aja. Tapi mereka banyak yang lebih senang kawin sama pada lelaki. Itu di sana. Bahkan sama pada lelaki itu dilegalkan, Bian. Dilegalkan. Ada legalitasnya. Resmi kawin lelaki sama pada lelaki.
berumah tangga, ada seekong lakiannya nang kaya biniannya, ada seekong lakiannya nang kaya lakiannya. Nang mana kaya lakian tuh nang cari duit, nang mana kaya binian tuh nang berdiam di rumah masak segala macamnya. Dia kan laki bulik nih, lakian sama beda lakian. Alasannya apa? Hak asasi manusia. Ayo biar. Dan virus itu menebar kemana-mana, dan itu disorot oleh dunia. Seakan-akan mereka ini memamerkan, ini loh keadaan kami hebat, negara kami harat, kami maju, ini loh kami orang-orangnya modern kayak ini. Akhirnya banyak kaula-kaula muda yang imannya rendah, surut, ilmunya nol, menyerap pemikiran-pemikiran mereka. Akhirnya banyak nama lawan akan bujur jualah jar, lah jar, inilah ya, baik umpat hak lah ya. Akhirnya kayak itu. Naudzubillahi min dzalik. Cuman alhamdulillahnya di Banua kita nih, alhamdulillah ya, ibarat kana pun virus-virusnya sedikit aja bang, sedikit karena virus-virusnya ada, tapi banyak juga tuh, ada juga bang, cuman kada tapi banyak kayak itu nah karena virusnya. Makanya kita tuh selalu mendoakan bila mbah tuntung sembahyang subuh napa, Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad, ya Allah ampuni dosa umat Nabi Muhammad. Napang banyak benar nang salah, seorang salah nang lain salah, jadi minta ampun tuh bang. Allahumma arham umat Sayyidina Muhammad, minta rahmati, minta sayangi lawan Allah. Allahumma astur umat Sayyidina Muhammad, minta tutupiakan aib umat Nabi Muhammad. Allahumma jubur umat Sayyidina Muhammad, minta sempurnakan kekurangan umat Nabi Muhammad. Itu kita doakan selalu. Ya kita nih pun banyak kekurangan, kita kada sempurna, kita banyak dosa, orang lain banyak dosa, kita banyak dosa. Ya kayak itu bang, sama pada berdosa nih saling mendoakan nih. Nah itu tuh. Nah jadi riba nih lah, riba ini termasuk jadi syiarnya mereka. Mereka mensyiarkan riba. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Ini dilihat Nabi saat malam Isra Mi'raj. Banyak kayak lagi nanti dilihat sidin. Cuma itu nanti sampaikan. Jadi jangan sampai kita nih satu memakan daging nang busuk tadi. Arti daging busuk tuh jangan sampai katuju memakai nang haram. Pasangan nih nang haram. Nang halal ada di rumah, nang itu nang digutak. Nah, nang haram jangan digutak. Banyak pang nang bisa berjualan, jualan apam barumbai itu nanti dijual. Nama kari ini apa pang berapa aja, sajam aja 500 pang, kawalah aja 4,5 aja, 475 barang aja, bata tawaran bertukar apam. Akhirnya bakal jadian kayak itu. Naudzubillah min dzalik. Apalagi seorang figur, misalnya seorang tokoh, kemudian memakai apam-apam haram tadi, apam-apam haram, kena masuk ini bawanya nah haram nih tuh, bayarnya cocokai korupsi, duit korupsinya dipakai gesan membayar apam bibinian tadi. Itu banyak kalau itu tak tokoh-tokoh, habis itu nang orang-orang ya, orang-orang berduit bersilir-silir bibiniannya naik, habis berataan dirasainya, namun potongan A sampai Z dirasainya berataan. Na'udzubillah min dzalik. Dan ingat zina itu adalah dosa warisan. Zina itu adalah dosa warisan. Kalau seorang bisa berzina, maka ada keturunan seorang nang berzina juga kena. Ajar Nabi, man zana zuniyabih. Siapa nang berzina, karena ada juga nang dizinahi dari keturunannya atau keluarganya. Wal'iyadzu billahi min dzalik. Ala kulli hal, wayah ini zaman ngalihai sudah. Sarah besantok tadi.
Itu bang sudah, mudahan selamat beradaan gitu aja dah. Mengatakan pulang nah, bila ini kita ini kan banyak dosa nih. Jangan katuju menggeduhi orang nang berdosa. Bila pian melihat orang tu berdosa, doakan supaya sidin lakas dapat taufik, dapat hidayah, lakas tobat. Jangan dibuli, jangan disambati. Pian bila hendak nyambati orang ahli maksiat, ukur diri pian ada bisi dosa apa kada. Bila pian masih bisi dosa, jangan gin nyambati orang. Seorang je berdosa, apa nyambati orang? Seorang je belum tentu selamat, baba nyambati orang. Mun pian hendak nyambati orang, silahkan angkat tangan. Kalau boleh ada di sini nang kada berdosa malam ini, silahkan angkat tangan. Yang merasa tidak punya aib, silahkan angkat tangan. Yang merasa tidak pernah salah, silahkan angkat tangan. Kalau ada, silahkan. Tapi kenyataannya barataan kita ini bisa salah. Jadi jangan hendak menyembati orang macam-macam. Lawan ini nah, suudzon tuh jangan digaduh di dalam hati. Suudzon. Kita ini katuju mahapak orang, katuju menyembati orang, lantaran dalam hati itu suudzon macam-macam. Suudzon. Macam-macam orang menyembati. Ya suudzon tadi, suudzon. Nah ini nanti dilihat Nabi lah waktu malam Isra Mi'raj tadi. Mudahan selamat itu itu gin nanti disampaikan mampihan deh. Sekali kan lagi jar. Sekali lah lagi. Sekali lagi jar. Nah kaina penutupan tanggal 8 Februari. Penutupan majelis kita tanggal 8 Februari insyaallah. Jadi sekali lagi lah, sekali pertemuan lagi, habis itu penutupan libur Ramadan habisnya. Mbah hari raya pulang bertemuan 8 Februari insyaallah. 8 Februari. Nah hingga sini nanti disampaikan. Mudahan kawam ambil kesimpulan dan mudahan kita berataan diselamatkan daripada berbagai macam fitnah zaman dan fitnah syaitan. Anak cucu kita kayak itu juga mudahan dipeliharakan Allah dari fitnah zaman, fitnah syaitan, dan mudah-mudahan kita berataan selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yubi'a wa yukabi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyaratan fid din wa barakatan fil umur wa barakatan fil umur wa barakatan fil umur wa sa'adatan fil jasad wa sa'adatan fil rizqi wa tabatan qabla al maut wa syahadatan indal maut wa 'indal maut wa عند الحساب وآمنا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا زور وجه الكريم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحان ربك العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم